Nangtha pini nelitum Chinthong akang, ladak Mokindor. Nelitum arong Mokindor Tisso arong. Tisso hem soksi sopang kope dokok. Pini arni Arkoi tarik 6 arni. Lasi riso nimso pen dak soksi sopang pangcheng ponlo. Lasi labangso angdeng along ke Chinthong ladak Tisso hem lo Mokindor. Lasi ladak non riso nimso klengdun klengsarpo pensi soksi sopang tame cheng ponlo. Kesok kejap lo. Si labangso angdeng sok jap detlo lake. Pini sok kejap ladak klengdun klengsar. Lake sok kesit lake angjin pangsom persen ko. Dua orang holo hala klengdun ko lake. Si ladak sok angjin kesit ponlo. Lanon sok angjin kesap pon der pi ingdeng dunlo, lasi labangso angdeng abang si klengdun klengsarpo atum horlang kepachomar angdeng lo. Si ladak si labangso pangcheng bombom Tisso hem ahem lo. Labangso ahem lut ponlo riso nimso atum hadak jingti pen sok aroi van bomlo. Lasi la klengdun klengsarpo riso nimso pen kurusar atum pen ta, kurusar atum anta nangjap ponsi klengdun klengsarpo atum ta mantung chinghor si hajingti pen nangbarlo dak hem an. Lasi non hem nanglelo lasi hadak isi Karbi ajutang pen vo kathaji angdeng dolang, lasi thadetlo pulote lahai asok poro lo, pusitame thap ponpo. Tang Arkoi niphai 16 pen soksi sopang arlo pado ponlo, lasi alanglitum kurusar pen jap pusi pini niphai Arkoi niphai 18 arni abang ke Karbi ajutang pen dak so jingti pen dak riso nimso atum sok mantung angse pini ingkro kethapji arni lo, lasi lahai Karbi ajutang pen riso nimso atum lahai sok aroi cheng ponlo pini ladak lake Tisso hem alanglitum Tisso hem atire hem lo, lasi non laso aphi pulote lahai asok mantung pen dak ingkro along sitame thap dampo. Riso nimso atum pen pu jingti pen pu sok mantung aroi si pini ladak hem nanglelo. Lasi ladak hem nangkachingthon itum Karbi aron dokok klik kecho pusitame dokok apotsi pini latum kurusar pen ladak Jakan along pu dori along pusitame itum Karbi aron dokok apotsi ladak si itum Karbi ajutang aron ladak Duari, Pung Arphe Duari itum vo that nangkok aron lahelo.